Jméni xi jun bakaono. Je nindo xi chikun tokoxo 'milo Ndi'anani, k'uayá tsakatinakaono jo 'nda k'ia nga kuatsen jesun'nde jo ninda nt'aibi. Jin, ani kui kjuain joni tsa jon, ani yao machjennajín, tusa k'uaní k'ia nga s'in matsainjín joni tsa jon k'ia nga tsitsa kuinukjonjion k'ua k'ia katakjainno. Nda tjinni nga ngujnguijin xi tiyuijin isun'nde, jngu kjuanda tiyu'ndaijin tjiójinní xi nguisa nda tjió kjua'etsjenle, tunga ngatsi'ijin jngu xá xi kjinájin k'ua an, i kisene k'ia nga sikuinda jesun'nde. K'ia nga s'in tsakiyuchon jo ninda nt'aibi, n'ñútsje kjua xi kuan, kis'ení jngu kjuatsjua xnda tjín, ngu k'ua tikjis'e jngu kjuaxkón xi kjuax'in k'ua kjuabiyale chuta chinga ko chikun nangui xi k'uas'in kitjontjainia. K'ia nga sa kitsi'ani isun'nde, n'ñú nch'án chon k'ua njionní, tunga jin je i tiyuijin, k'ua tijun je i tiyu jngu jao, tunga n'ñú chua mani xi k'uas'in tse kjuama tsakja'á. Tsin nandá, tuyaní ya ña xungá tjín k'ua jin ndá chikon, k'ua je kjuabinachon tuya tjiót'ale. K'ua chon sun'nde ngas'a, tu k'ianí nga kuatsen najtsí ko Na'encha'on. Tunga ní ngatsi'íjín Nainle sun'nde k'ia nga k'uas'in kiskaya ko jngu xi tsinda tjín kon xi Chánain 'mí. Kisikuinda kjuandale je najtsí ko Na'encha'on, k'ua tsabe k'ia nga 'ñútse kuachjenle. Joni tsa stjí k'ia nga tsjua kjuandale isun'nde k'ua koyajbi k'ia nga basekaona, tunga ngijngu machjenná xi Ts'uí 'míle. K'ia kuasjaile je kjua xi ch'otjín xi 'ñúxkon, je Chánain. Na'encha'on, ¿jé mé fet'ana? Nga xin tis'e liñe. K'uayá nixukji. Li'be. Chuta ji sénña joni jon. Kasikasenna chuta nga ko jngu kjuanda sijénno. ¿Jmé xi meli? Beña nga tsen nga 'ñúno jon ko michonna je xa'ya. Ménajin nga kuisekonájin. Tunga ni to k'ualani. Je kuatjao xukjuan kasikasenno. Nina xi kat'echjili. Kjua kamatsjua tjianío. Nda tjínni tindí. Tjianni chanai. K'ia nga tesik'a nistsi. Je kjimayo bixa nindokjin. Nititse chanile. T'enatjoi, lingu tjungu sai chasjeni. Je tsa'yai. Tonga je tsabangiro ki, litsa tonajño xi kuan kunda. K'ua titse xingia. Je liti ma kuaña yana. Yo tijnai, a meli nga tsi chjuta s'ejinle. Je me kui chua nde ñani sikjaya, je kua'ña li kui mena nga 'ba tjín xi k'ua. Nachon. Meni, a je kuan. Jan. Nda tjínni, tonga ngotjo janini, ngandai 'ñó kijtana. Jo xi toma kjini xai. Jo xi tsila k'ua. Jan. Ndara ni kuan tsa kuatio. ¿Ñá tjinere titjun kui chua? Tsi jan. Jan. Katama. ¿Mé xi ma na'in tsi? Kjuimayo batejna. K'ua ti'an, je tjokjuangi xokjuan. ¿Mé xi kitsi kibani? Lila xó ñó k'ua tixinña. Jan ngo. Ch'ao chon. Ani tsa tiba si timangiña. Tonga mai. A to ri tsani toma kia bangian. Yo tsan ya. Kasokona xi tsi kuchuyale. Jan. Tonga xi li ñó chile. Je kuaxkon tokonle chjuta. Ya. Nda tjínni tjian. Tsi tjende. Tsat'aini kuitjaña, tojo kuajen kuitja. Majain. Tjin ingo sa'nde. Ya. Liba isi naiki chasengayoni. Je tji feson tonga a tsi b'aitsjeni ko na'ena ko nana. K'ua. Kjua xi xi tsi. Ya. Ya. Kjuanda, a kao je sikeyo xkin. Jan. Chikon tokoxo chuta kafikani ata masayani. To ya ni'ya xi tjinle. Mai, tonga ni'yo tingo kon kasikejna chajma. Tu chale tifik'a ngo chuta ts'in. Ro chuta chine tifik'a xojmeni. Kuat'inleje xaya, nga kuationda, tsa meno nitjen kjueya. Je tiyondajin. Nda tjínni, tikuindao ndia nindokjin. Je xi ya kjuanda ni kui kuicho tonga. Ningojin chuta xi ya tibicho. Ni kue ngua tokuan. Ni kuiya me nga ni'yo tjinle kjuanda. Tsa bitjenni, batojin nindo jo niña. Tjinle kjuakixi. T'in. Meni xi sikua nga tjbena. Nrakao. sena chikon toko xo. Atina kosa. Chala a. ¿Jmé xi kamana? Jebi xi k'uasin k'uaile kjuanda. ¿A jiní chuta chine xi male kjinga? ¿Xi meli najñu xi naskána kjuan? Jon. Nijñaí sonde tjín najñu xi ji machjenli. To jngo chuta xi kuanle sichjen. ¿A meli? ¡Ay! ¡Ay! Tonga. Tsini chjoe. Tsi kuan tsa ji xi meli. Jon, ¿a bakina? Kjuaxi nga bakina. Nikuiyai meni. To kui xi meli nk'a chasjai yaoli. Je chikon skosonle to sa t'in. Ni chile xi kuan an. Jun. Rach'ai. Tjito xin, to jngo xi kuanle kjuanda, ni to kjuajín kjuanda je. ¡Ay! Nda tjini ntsini kjuanda je. Ngotjon jain chikon tikoyali. Chutsele sele. Jose kuayo kjeje chuta naxinanda skutsena. Nangi ngatsi, nangi tukai ngatsi ka kuakotsena. Tikji'yui kjuaxkon. Kuajosini. T'in nindo kjin, tinch'oe natsi ko Na'encha'on. Santa jañe. Nikiain laba sikikjin fia. Tixu tiye tsin nitxin. Tonga ñoji tse kichoñani. Tonga a nikui o tibitjusonli. Nga ji nga tsisa tuxka chjutain. Jngo kjuanda xi tsak'aili k'uant'aini la. Titjusonni xali. Tonga. Nda tjini, tifia, tifia. Je xjo kji. ¿Mé kjimbáni chota kanikasáon? Je chikon toko xo katsikasenna ngo xo sian. Tjinere kui tjoña. ¿A kui kjua? ¿A kui tatse kuaxkon? Jao, tjinere tisiketa. Tonga libeña usi. To xi yani. Ni kui kuitosonli tatse chikon toko xo. Ni k'uajimali. Ji kon an ño kjua tsjua s'ena. ¿A kjen majín? Kuajñáni kafíni. To kui xi mena nga tsitsaya sicha nitxinre nga siskakao senle. ¿Ani nga ndíbalao xi ño chjichjile? ¿A sikuindaña? Mai, mé xi tiñai. Libajín tsikichini, tsa tsibasian mé xi kanijena, kuro ya ije, ngayije, sanandiali. Ja, ruk'ualasi, tsa kjui kjuanda xukji, sikjet'a kjuaxkon. Tjinyisjo. Sen. ¿Mé xi siani? ¿A tsiyai nga natsi kao naichaon? Ni kui beli, ni tsinrueli. ¿Ani tinachoni? Ningo la chota benakon nga baxexinle nga ñole. Titjoxin. Tonga, ¿a kabena jo ngatsi? Chuyana, kuasekon. Jon nda nga s'a, k'ia nga matsejen je'ya nga fet'a kjuaxkon. Ngatsi'i chuta ngas'onde tsjuakeni k'uakotsejenre k'ia nga matsejen. K'ua kis'e. K'ua kis'e. Colibrí que al sur te encuentras, tejedor de las estrellas, duendecito que habitas el rumbo azul. El espíritu del roble, bailas y mueves tus alas, voluntad inquebrantable en un pequeño ser. Colibrí danza el misterio que se esconde en la bruma y descifra el secreto que el tiempo guardó para comprender las voces que viven en el silencio, que dibujan el alma del que nació en el sur. Colibrí que al sur te encuentras, tejedor de las estrellas, duendecito que habitas el rumbo azul.